Адным са спакуслівых месцаў для злодзеяў з'яўляюцца дачныя кааператывы. Іх толькі ў Брэсцкім раёне звыш 300. У сезон, калі людзі знаходзяцца тут пастаянна, фактаў крадзяжоў значна менш. А вось у так званае міжсезонне прычына ў тым, што на некаторых падворках каштоўныя рэчы для злачынцаў знаходзяцца амаль што ў свабодным доступе. Гэтым яны і карыстаюцца. Хаця многія ўласнікі ставяцца да мер захавання маёмасці грунтоўна і разумеюць, сваімі намаганнямі яны могуць папярэдзіць крадзяжы. Немалаважным фактарам з'яўляецца і падтрыманне добрых адносін з суседзямі. Когда-то еще покупали, то говорят, что был бардак. Там и кабеля воровали, и все. Мы как бы здесь, вот, самый старожила, вот это лучше в него. Мы как бы здесь уже 7 или 8 лет, потиху-потиху, и как бы, ну, на данный момент у нас ничего. Да, когда забора не было, там соседа, там где-то ванну украли, где-то то там слышат. Ну, то, что такие большие, я не могу сказать. Замок на калитку, замок на ворота, машина на сигнализации, дом под ключом, там, да, собака, замки на сарае, на дровнице. Ну, провожу просто электрику новую, как бы, а там уже дом будет на сигнализации. Адной з форм прафілактыкі крадзяжоў у дачных кааператывах з'яўляецца пастаянны маніторынг і размовы супрацоўнікаў міліцыі з уладальнікамі участкаў. Людзям даносіцца інфармацыя, як неабходна дзейнічаць і куды звяртацца, калі з дачы раптоўна зніклі якія-небудзь рэчы і якія перасцярогі прымаць, каб гэта не здарылася. Когда дачники уезжают из своих домов, как правило, происходят кражи. То есть это, скажем, такое очень легкая добыча для воров. Людей ничего не смущает совершенно, причем крадут они абсолютно все, что попадается им под руку. Это могут быть и продукты питания, это могут быть и бытовая техника. Даже не поверите, есть и те, которые воруют элементарное зарядное для мобильного телефона. То есть что сделать в такой ситуации, чтобы все-таки минимизировать свое участие в качестве потерпевшего в результате преступления? В первую очередь необходимо оборудовать свой дом запорными устройствами, а также хозпостройки. Естественно, минимизировать нахождение на дачном участке любых ценных вещей, в том числе и чугунных ванн. Ну, к сожалению, как показывает практика, они пользуются довольно-таки высоким спросом у преступников. Супрацоўнікі міліцыі адзначаюць, прафілактыка з іх боку гэта добра, але і самім людзям неабходна быць пільнымі і прымаць усе магчымыя меры, каб маёмасць не стала спакусай для злодзеяў. Юрый Печур, Уладзімір Казакоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».